Idol Dennis, please come in. Baragsakan, dagiti Manalon, iti Ilocos Norte, agaputos ang unang analik na ti nagbaling apekto ni Bagyo Marisol, no pay, na i-talot si number 1, iti probinsya ti Ilocos Norte. Nakarik na laing iti panagtudo, kankasalten panag-arbis, nga rason iti sanga panagdanag, at iti Manalon, nga manariman iti inda panagapit, kaya kung daw ay kas iti Batat, iti Solsona, Dingras, Lawag, Bintag, Kisamiten, iti Pakara, Ilocos Norte. Kapindas launay, iti Panyampuna, agabot awan tinagbalang apekto, iti mulang pagay, nga iti agdama, manariman iti panagapit, ken manariman iti panagdakel, iti nalada o nga nagmula iti pagay. Iti pasukin Ilocos Norte, hanpo nga nagpinsar at alon iti baybay, ngayon daigit iti panagabambantay, iti maseknan, iti panipawil, kadagitay mapan agkalat ti baybay, gapu iti gale warning, nga improve at manipod iti pag-asa ken iti Philippine Coast Guard. Dagitay bangka iti nayaon, iti nangatapos iti lugar, tapos saan nga tayo mayanod, ang kaso lang dumagdag iti Panawen, nang ron pasong sangbaymanen ni Bagyo Nando. No pa'y napitas ti Panyampo ti Ilocos Norte, at sa kanan iti Agdama, dito kay Ilocos Norte, pakasaknan na iti sangbay nga Bagyo Nando, lalo akasbanan iti extreme northern Luzon. Iti Agdama, Idol Lawrence, kahit napitas tingising ti init, mangitis sumadaag, napintas iti weather, itatangal daw, iti probinsya ti Ilocos Norte. Kas magita iti init, kahit napitas iti panagsayasay na, wano panagngato na, amang gusto na napintas ti Basakbayan tayo, at Idol Lawrence, Sunshine City, Lawaga. Napintas iti weather, kaya tuloy-tuloy tayo iti pinagtrabaho manen, dahil adan iti trabaho ko iti talon, basta matin dahil tayo construction worker. Idol Dennis. Yes, Idol Lorenz. Pagturungan, dati Mirasol tatayan? Adan iti Basar ti pag-asa. Philippine Sea, kung iti forecast iti pag-asa, by September 18, iti kalmaan rabin, adan tatan dito tuturong iti pasetar iti China, siniglan dito Hong Kong, Idol Lawrence. So by 7, Northwest iti adanton kasi sa iti tangal daw, Friday within 24 hours, asinigton ka iti paset na iti China, masinigbat iti Hong Kong, kumas na tao sa weather iti Hong Kong, Idol Lawrence. Baka napigsaad bagyo? Sinigwan, dati sa direksyon, dati Bagyo Mirasol, ngayon Agdama, dapalang iti West Philippine Sea. Agpadadan sa mo titurungan ka dito, Bagyo Nando, Idol Dennis? Dati forecast track na medyo nato ng basit ni Nando, Idol Lawrence. Okay, anymore? Dapat pa rin po ano rin probinsya dati Bagyo Mirasol, tatumbo ko naman iti China, kinasama iti Hong Kong, Idol Lawrence. Damak Panawen, Idol Dennis Elitio, Tatak, Agreement.